Alhamdulillah. Kita di muka surat 98 betul? Aku baru ya. Apa betul ya? Bagi dia talbis iblis terhadap hadis. Okey, betul. Kita ditajuk talbis iblis terhadap ahli hadis. Silakan Akhi Misran. Talbis iblis terhadap ahli hadis. Ada sebagian orang menghabiskan usianya untuk mendengar hadis, melakukan perjalanan jauh dalam rangka mencari hadis, mengumpulkan jalur-jalur periwayatannya yang amat banyak, mencari sanad-sanadnya yang tinggi dan matan-matannya yang asing. Mereka ada dua macam. Pertama, mereka yang hendak menjaga syariat Islam dengan mengetahui antara hadis sahih dan hadis dhaif. Sesuai tujuan itu, mereka patut mendapat aspirasi ujian. Akan tetapi, iblis kadang menalbiskan tujuan mereka ini. Iblis menjadikan mereka sangat sibuk dengan aktivitas itu sehingga lalai untuk mengerjakan sesuatu yang hukumnya fardu ain, yaitu mengetahui apa yang wajib atas mereka, bersungguh-sungguh dalam melakukan kewajipan itu, dan memahami ilmu yang terkandung dalam hadis. Kalau ada yang berkomentar, hal ini telah dilakukan oleh banyak ulama salaf, sebut saja Yahya bin Ma'in, Ibnul Madini, Al-Bukhari dan Muslim. Kami tanggapi ulama-ulama itu sudah menghimpun dua hal dalam diri masing-masing, yaitu pertama, mengetahui dan memahami perkara-perkara agama yang memang penting, dan yang kedua, mengetahui hadis yang mereka cari. Upaya mereka tersebut juga didukung oleh sanad yang masih pendek dan hadis yang masih sedikit diketahui. Kerana dua hal inilah mereka mudah melakukan aktivitas tersebut. Sedangkan pada zaman sekarang ini, jalur-jalur hadis sudah sangat panjang dan kitab-kitab hadis sangat banyak. Maka kecil kemungkinan seseorang mampu menghimpun dua hal di atas. Bisa jadi anda mendapati seorang ahli hadis yang menulis serta mendengar hadis selama 50 tahun. Dia pun mengumpulkan berbagai kitab hadis. Meski demikian, dia tidak mengetahui kandungan faedah yang ada di dalam hadis-hadis tersebut. Akibatnya, pada saat dia mendapati suatu permasalahan di dalam solatnya, dia akan bertanya kepada ahli fikih pemula yang mendengar hadis darinya. Disebabkan orang seperti itulah yang mencela ahli hadis dapat melontarkan celaan dengan nada yang mencemooh. Orang-orang itu selalu saja berpergian jauh untuk mencari hadis, tetapi mereka tidak tahu apa yang dia dapat darinya. Jika salah seorang dari mereka berhasil mendapatkan dan melakukan penelitian terhadap suatu hadis, boleh jadi dia mengamalkan hadis yang mansuh, tak valid lagi. Atau dia memahami hadis seperti pemahaman orang awam yang jahil lalu mengamalkannya pada hal itu tidak benar. Al-Qatubi bercerita, di antara guru kami ada yang meriwayatkan hadis. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha anil hilaki qabla salati wa yaumal jum'ah. Bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang membuat halakah sebelum salat pada hari Jumaat. Akan tetapi dia meriwayatkan dengan mensukunkan huruf lam menjadi naha anil halqi, melarang bercukur. Al-Qatubi meneruskan, dia berkata bahawa selama 40 tahun rambut kepalanya tidak dicukur sebelum salat Jumaat. Lalu aku berkata kepadanya, yang disebutkan dalam hadis tersebut adalah al-hilaqah, bentuk jamak dari kata halaka. Rasulullah melarang kita mengadakan perkumpulan untuk kajian ilmu atau muzakarah sebelum solat Jumaat. Beliau memerintahkan kita agar mempersiapkan diri dalam rangka menuju ke solat Jumaat dan mendengarkan khutbah. Maka guru kami berucap, telah kami hilangkan penderitaanku. Guru kami itu termasuk orang soleh.
Pada zaman sekarang ini, kami melihat beberapa orang yang mengumpulkan banyak kitab dan mendengar banyak hadis, tetapi tidak memahami hadis-hadis yang sudah dia dapatkan dengan susah payah itu. Di antara mereka ada yang tidak menghafal Al-Quran, serta tidak mengetahui rukun-rukun solat. Mereka kerap menyibukkan diri dengan berbagai perkara yang bersifat fardu kifayah dan mengabaikan perkara yang fardu ain. Padahal mendahulukan sesuatu yang kurang penting atas sesuatu yang lebih penting tidak lain salah satu dari bentuk talbis iblis. Kedua, mereka yang banyak mendengar hadis umum tidak mempunyai niat yang benar. Mereka tidak bermaksud mengetahui hadis sahih dan dhaif dengan mengumpulkan berbagai jalur riwayat. Mereka hanya ingin mengumpulkan sanad-sanad tinggi dan hadis-hadis asing. Mereka keliling dunia mencari hadis supaya bisa mengucapkan, aku telah bertemu dengan fulan. Aku mempunyai sanad-sanad yang tidak dimiliki oleh orang lain. Aku mempunyai hadis-hadis yang tidak dimiliki orang lain. Ada sebagian pencari hadis yang tinggal di kota kami, Baghdad. Dia membawa seorang syekh yang kemudian ditempatkannya di Al-Raqa, sebuah kebun yang terletak di tebing sungai Tigris. Dia membacakan hadis di hadapan syekh tersebut, lantas menyebutkan pada kumpulan hadis riwayatnya, fulan dan fulan telah meriwayatkan kepadaku di Ar-Raqa. Dia mengelabui orang-orang seakan-akan yang dimasukkan dengan Ar-Raqa tersebut adalah negeri yang berada di Syam, supaya orang-orang yang menyangka dia sungguh-sungguh letih kerana telah melakukan perjalanan jauh demi mencari hadis. Dia juga menempatkan syekh ini di antara sungai Isa dan Ifrat. Lalu dia mengatakan, fulan telah meriwayatkan kepadaku di seberang sungai. Dia mengelabui manusia sekali lagi, seakan dia telah menyeberangi ke Khurasan. Dia mengutarakan, fulan telah meriwayatkan hadis kepadaku dalam perjalanan kedua dan ketiga, dengan tujuan mengumumkan kepada orang-orang ihwal kadar keletihan di dalam mencari hadis. Akibatnya, dia tidak diberkahi dan meninggal dalam pencariannya. Ibnu Jauzi rahimahullah berkata, semua itu jauh dari keikhlasan. Tujuan mereka hanya mencari kehormatan dan kebanggaan pribadi. Oleh sebab itu, mereka mengikuti hadis yang sah, janggal, serta gharib, asing. Bisa juga seorang daripada mereka mendapat penggalan hadis yang didengar oleh saudaranya sesama Muslim. Namun menyembunyikan penggalan hadis ini supaya hanya dia yang diketahui telah meriwayatkannya. Namun bisa jadi meninggal lebih dahulu sebelum sempat meriwayatkannya sehingga dia tidak luput dari dua orang. Mungkin juga salah seorang daripada mereka pergi berguru kepada syekh yang nama awalnya berabjad Kaf atau Kaf agar orang itu ditulis di deretan nama guru-gurunya. Alhamdulillah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ibnu Jauzi rahimahullah ta'ala telah menuliskan dalam kitabnya dalam membabkan talbis iblis terhadap ahli hadis. Dan di sini dia menerangkan tentang apa ulama-ulama hadis melakukan. Di antara apa yang mereka lakukan adalah mencari hadis dengan mengumpulkan jalur-jalur periwayatan yang banyak, mencari sanad-sanad yang tinggi. Sanad tinggi, tapi dengan sanad yang tinggi didapat dijuluki dengan nama orang yang meriwayatkan dengan sanad yang tinggi. Jadi benda ini juga merosakkan niat ahli-ahli hadis yang melakukan perkara, sebenarnya perkara itu adalah perkara yang baik. Kerana di antara perkara baik yang mereka lakukan, mereka sebenarnya menjaga syariat Islam dengan mengetahui hadis-hadis, dengan meriwayatkan hadis-hadis kepada mereka-mereka yang lain. Jadi dengan ini kita lihat dari sini pun iblis
mencari atau iblis menjadikan orang-orang atau ulama-ulama daripada ulama-ulama hadis yang kerjanya mulia, tapi mereka dengan disebutkan dengan perkara-perkara tersebut, maka dengan itu mereka telah melakukan perkara-perkara yang masuk dalam talbis iblis. Jadi daripada sini belum menceritakan tentang ulama-ulama yang melakukan penghijrahan. Mereka melakukan hijrah yang sangat jauh untuk memahami, sebenarnya tujuannya untuk memahami agama ini dan mengetahui hadis yang mereka cari. Tapi kita lihat dengan itu niat mereka telah ditipu atau dilakukan talbis oleh syaitan, sehingga mereka lakukan perkara-perkara yang tidak mendapat faedah daripadanya. Mungkin mereka dalam diterangkan tadi, bagaimana ulama sebenarnya tujuan mereka menyampaikan kepada kita hadis-hadis tersebut adalah untuk kebaikan. Tapi kita lihat sebagian mereka jadi sebab kepada mencemooh, menghina dan sebagainya. Jadi kita lihat daripada apa yang diterangkan tadi, dan seperti mana sebagai mereka dalam menerangkan hadis juga, hadis yang diterangkan atau yang diterangkan tadi ada dinamakan tasheef oleh ulama. Kalimah-kalimah tersebut disalah tulis atau disalah baca, seperti contoh yang didatangkan tadi. Ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam naha 'anil hilaqi qabla salati yaumil jumu'ah. Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang daripada melakukan halaqah-halaqah sebelum salat Jumaat. Ini yang kebanyakan kita lihat orang juga banyak melakukan. Masyarakat kita lebih-lebih lagi kita lihat banyak melakukan ini. Misalnya mereka adakan halaqah-halaqah sebelum Jumaat atau halaqah-halaqah selepas Jumaat. Perbuatan ini termasuk perbuatan bid'ah. Jadi dengan itu hadis tersebut disalah-artikan oleh orang, sehingga Al-Khattabi menceritakan, dia berkata bahawa selama 40 tahun rambut puannya tidak dicukur sebelum solat Jumaat. Yang pun mereka tidak cukur kerana dia telah menerangkan hadis tadi hilaki. Dia kata anil halki. Halki maknanya cukur. Jadi dengan lafaznya disalah dengan baris saja, hilaf jadi halki. Itu saja menyebabkan salah faham. Jadi dengan itu daripada itu dia memahami bahawa Nabi melarang daripada mencukur. Jadi dengan perbuatan itu dia telah melakukan ada salah benda. Muka surat apa ya? Sekarang kita di muka surat 101. Baik, terkesan bahawa dengan apabila kesilapan tersebut ada daripada terjemahan yang atau kita kata pembacaan yang salah, menjadikan hal hilak jadi halq.
Jadi dengan itu kita lihat perlu kita memahami sebenarnya maksudnya adalah hilak. Mana hilak adalah jamak, pasti kata plural bagi kata halaqah. Kalau orang banyaknya adalah halaqah dan hilak. Jadi kita lihat disalah faham. Jadi dalam kisah ini dia menceritakan bahawa dia mesti menyalahi faham terhadapnya. Dia katakan hilak tadi dia difahami halki. Jadi dengan itu salah erti kepada hadis ini. Dan di antara perkara yang lain juga Syekh mengatakan bahawa kenapa mereka ini mengkedepankan sesuatu yang tak patut mereka kedepankan. Syekh menerangkan bahawa kebanyakan mereka tidak menghafal Al-Quran. Jadi menghafal Quran kita lihat adalah perkara yang penting bagi para ulama. Jadi dasar pertama mereka cuba menghafal Al-Quranul Karim. Kalau tidak dapat mereka melakukan hafalan, mereka akan cuba sedaya upaya jadikan keutamaan dalam mencari ilmu itu. Mereka utamakan penghafalan Al-Quranul Karim. Jadi di antara yang saya menerangkan tentang mereka yang banyak mendengar hadis namun tidak mempunyai niat yang benar. Jadi dengan itu kita lihat bahawa berlaku juga di antara talbis iblis menyuruh kita mendengar hadis, mencari hadis, tapi dengan niat yang salah. Di antara contoh yang berikan adalah apabila ulama menerangkan nama-nama, ini adalah dinamakan sebagai tadlis. Jadi mereka namakan nama-nama kalimah yang menunjuk kalimah tersebut kepada tempat yang lain, yang agak jauh dan sebagainya. Dan ini merubahkan niat mereka yang meriwayatkan hadis-hadis tersebut. Seperti diceritakan tentang Ar-Raqah. Sebenarnya Ar-Raqah itu ada satu tempat di negeri Syam. Jadi tujuan dia sebenarnya dia ada Ar-Raqah ni di daerah Baghdad, Iraq. Jadi dengan itu mereka memberikan kalimah yang ulama namakan adalah tadlis. Mereka tidak dengan jelas nama-nama diberikan dengan nama yang telah ulama sepakati. Jadi Ibn Jauzi juga menerangkan tentang semua itu jauh dari keikhlasan. Tujuan mereka mencari kehormatan dan kebanggaan diri. Maka itu mereka mengikuti hadis yang syadz, hadis yang janggal. Mana hadis yang janggal mereka meriwayatkan hadis, mana periwayatan hadis tersebut berbeza daripada periwayatan ulama yang lebih siqah daripadanya. Kalau riwayat yang diriwayatkan adalah demikian, ulama siqah meriwayat demikian, diriwayat selain daripada periwayatan ulama siqah, maka itu menjadikan periwayatannya periwayatan syadz dan sebagainya. Jadi inilah kita lihat bagaimana iblis melakukan talbisnya terhadap para ulama yang mereka ni adalah tekun kepada mencari keredaan Allah dengan mencari hadis dan sebagainya. Tapi dengan usaha mereka melakukannya atau mereka ditipu oleh iblis untuk sama ada menyasarkan niat yang salih tadi menjadi niat yang salah sebagainya. Jadi di sini kita perlu daripada apa yang diterangkan tadi, kita haruslah meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala penjagaan daripada talbisatul iblis. Walaupun kita rasa kita dah selamat sebagainya, kita tetap meminta Allah Subhanahu Wa Taala untuk memelihara kita
daripada tabisat iblis. Kita teruskan kepada mereka mencemar nama baik dan menggunjing. Silakan. Mereka mencemarkan nama baik dan menggunjing. Di antara talbis iblis terhadap asbabul hadis, para ahli hadis, iaitu sebagian daripada mereka mencemarkan nama baik sebagian lainnya untuk membalas dendam. Kemudian berdalih bahawasanya sikap mereka tersebut itu tergolong al-jawar wa ta'dil yang digunakan al-jarhu wal ta'dil yang digunakan para pendahulu umat ini untuk mempertahankan kemurnian syariat Islam. Hanya Allah lah yang mengetahui niat di balik tindakan ini. Bukti buruknya niat mereka saat melakukan tindakan itu adalah diamnya mereka atas kelemahan yang dimiliki guru-guru sendiri. Padahal para ulama pendahulu umat ini tidak bersikap demikian. Salah satu contohnya adalah Ali bin Al-Madini yang meriwayatkan hadis dari ayahnya yang kenal daif. Lantas kemudian dia pun mengungkapkan hadis sahih ini ayahnya mengandung kelemahan. Yusuf bin Al-Musayn rahimahullah bercerita, aku bertanya kepada Al-Muhasibi tentang ghibah. Kemudian dia menjawabnya, berhati-hatilah terhadap ghibah kerana ia seburuk-buruknya perbuatan. Apa pendapatmu tentang perbuatan yang bisa menghapus kebaikan-kebaikan kamu sehingga membuat senang lawan-lawanmu untuk orang-orang yang kamu benci di dunia? Bagaimana kamu membuat lawanmu senang pada hari kiamat kerana dia mengambil kebaikan-kebaikanmu, atau malahan kamu mengambil dosa-dosanya? Sebab pada hari itu tidak ada lagi dirham maupun dinar. Berhati-hatilah terhadap ghibah dan kenalilah sumbernya. Sesungguhnya sumber ghibah yang dilakukan orang-orang hina dan jahil adalah untuk membalas dendam. Demi fanatisme, golongan melampiaskan hasad dalam hati serta sebagai perwujudan buruk sangka, sungguh semua itu dapat diketahui dengan jelas dan tidak perlu diragukan. Sumber ghibah yang dilakukan para ulama tidak lain adalah kerana tertipu oleh diri sendiri setelah memberikan nasihat kepada orang lain, atau kerana memiliki penafsiran tersendiri terhadap suatu riwayat yang tak sahih. Padahal andaikan riwayat itu sahih, tetap saja tidak boleh dijadikan sarana untuk melakukan ghibah. Riwayat yang dimasukkan iaitu riwayat yang berbunyi, apakah kalian segan menyebutkannya? Sebutkanlah apa yang ada padanya, agar orang-orang bisa bersikap waspada terhadapnya. Walaupun riwayat tadi sahih, dia tidak mengandung pemahaman bolehnya menampakkan keburukan saudara sesama Muslim pada saat anda tidak ditanya tentang diri atau pribadinya. Akan tetapi, jika ada seorang datang lantas mencari keterangan kepada anda, saya mengatakan, aku hendak menikahkan putriku dengan si fulan. Sementara jelas-jelas anda mengetahui terdapat kebidahan pada diri si fulan, atau bahawasanya dia tidak bisa dipercaya dalam hal menjaga kehormatan umat Muslim, maka anda dapat mencegahnya, yakni agar pernikahan tadi tidak jadi dilangsungkan dengan cara sebaik mungkin. Atau jika ada orang lain yang datang kepada anda dan berkata, aku hendak menitipkan hartaku kepada fulan, pada fulan dikenal tidak amanah, maka anda dapat mencegah hal itu dengan cara terbaik mungkin. Atau seorang berkata kepada anda, aku akan solat di belakang si fulan, atau aku menjadikan si fulan sebagai imam dalam hal ilmu, maka anda juga diberikan kesempatan mencegah yang demikian itu sebaik mungkin. Janganlah lampiaskan amarah anda dengan ghibah. Sumber ghibah yang dilakukan para ahli qiraat maupun ahli ibadah didahului oleh hadirnya rasa bangga terhadap diri sendiri yang mendorong kepada memperlihatkan aib maupun kelemahan saudaranya sesama Muslim.
Kemudian dia berlagak atau berpura-pura mendoakannya, sehingga dia dianggap telah leluasa memakan daging saudaranya yang beriman ini. Lalu mengkamuflasikannya dengan bertindak yang tidak sesuai hati nuraninya, berpura-pura mendoakan kebaikan untuk saudaranya itu. Sumber ghibah di kalangan pemuka agama ini adalah pada saat menampakkan kasih sayang dan simpati kepada orang lain. Dia mengatakan kasih sayang si fulan, kasihan si fulan, meskipun dia memperoleh hujan dengan ditimpakan masalah ini. Cobaan tersebut tetap menghempit jiwanya. Tapi kita berlindung kepada Allah dari kehinaan ini diri. Dia berpura-pura menampakkan simpati kepada fulan dan berpura-pura mendoakannya di hadapan teman-teman dekatnya. Lalu menyatakan, aku sebutkan kekurangannya kepada kalian agar kalian banyak mendoakannya. Kita berlindung kepada Allah dari ghibah, baik melalui sindiran maupun secara terang-terangan. Jauhilah ghibah, kerana sungguh Al-Quran menyebutkan betapa bencinya perbuatan ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ayyuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakari tumu. Apakah di antara kamu ada yang suka memakan daging saudaranya yang sudah mati? Tentu kamu merasa jijik. Al-Quran Al-Hujurat ayat 12. Demikian pula didasarkan pada hadis Rasul kita Nabi Muhammad SAW yang menunjukkan akan haramnya perbuatan ghibah. Di antara talbis iblis terhadap para ulama hadis, yaitu dengan meriwayatkan hadis-hadis maudhu, palsu, tanpa menjelaskan bahawa riwayat tersebut palsu. Ini merupakan tindakan kejahatan terhadap syariat. Tujuan mereka adalah melariskan hadis dan memperbanyakkan riwayat bagi umat. Padahal Nabi SAW bersabda, man ra'a anni hadisan yura annahu kadzibun fahuwa ahaduhum kadzib. Siapa yang meriwayatkan satu hadis yang menurutnya hadis itu mengandung kedustaan palsu, maka sungguh dia tergolong salah satu daripada dua pendusta. Termasuk kategori ini iaitu hadis para ahli hadis di dalam periwayatannya. Maka salah seorang dari mereka berkata, termasuk boleh kategori ini iaitu tadlis. Termasuk kategori ini iaitu tadlis para ahli hadis di dalam periwayatannya. Maka salah seorang daripada mereka berkata, fulan dari fulan atau fulan berkata dari fulan, untuk mengesankan bahawa dia mendengar riwayat dari si fulan padahal dia tidak mendengarnya. Ini perbuatan yang buruk. Pasalnya dia menjadikan riwayat yang berputus dari sisi sanad pada kategori muttasil, terputus dari sisi sanad. Di antara para ahli hadis ada yang menukilkan hadis dari riwayat perawi lemah atau pendusta dengan menghilangkan nama perawi lemah tersebut. Terkadang dia menyebutkan dengan selain nama aslinya, atau dia hanya menyebutkan nama panggilannya, atau mungkin menisbatkannya kepada kakeknya, iaitu supaya perawi dhaif itu tidak diketahui. Ini pun merupakan bentuk kejahatan terhadap syariat Islam, kerana dia menetapkan satu hukum dengan sesuatu yang tidak sabit, itu valid. Namun dalam kes tertentu berbeza. Jika guru yang meriwayatkan hadis kepada dia memang perawi sika, lalu dia menisbatkan perawi sika itu kepada kakeknya, atau hanya menyebutkan nama panggilannya agar tidak terlihat bahawa dia banyak meriwayatkan dari gurunya ini. Atau jika guru yang menyampaikan hadis kepadanya satu tingkatan dengan dirinya sehingga dia malu menyebutkan namanya, ketahuilah kedua hal itu dimakruhkan dan jauh dari kebenaran. Dan yang demikian ini
bukan pelanggaran terhadap syariat, tetapi dengan syariat, dengan syarat bahawasanya si guru yang meriwayatkan hadis kepada ahli hadis tadi adalah perawi thiqah. Alhamdulillah. Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Syekh lalu menceritakan tentang di antara talbis iblis terhadap ashabul hadis, para ulama ahli hadis. Sebagian dari mereka mencemarkan nama baik sebagian lainnya. Perbuatan mencemar nama baik para ulama ini adalah perkara yang kita anggap sebagai perkara talbis daripada iblis. Kerana perbuatan tersebut sebenarnya niat yang salah ni yang menyebabkan seorang ulama mencela atau mencemar terhadap ulama yang lain. Padahal perbuatan itu sebenarnya dibenarkan. Kerana perbuatan ulama melakukan jarh ta'dil. Jarh ta'dil ini satu ilmu. Daripada ilmu tersebut, ulama mengatakan pada seseorang ulama, mereka ni lemah, mereka ni kuat dan sebagainya. Dengan mereka mengatakan mereka lemah, mereka kuat dan sebagainya, ini adalah bentuk sebagai bentuk yang dilakukan ni, bentuk ni macam riba. Bentuknya macam riba, macam mengumpat. Tapi sebenarnya dasar niat mereka itu untuk menjaga syariat, maka ulama telah mengatakan dia tidak termasuk daripada riba. Tapi dengan sebahagian ulama sengaja mencela, melakukan jarh ta'dil pada orang-orang yang tertentu, maka dengan itu perbuatannya itu boleh memasukkan mereka kepada talbis iblis nama. Jadi Syekh menerangkan bahawa perbuatan para ulama yang melakukan jarh ta'dil dengan cara yang betul tak ada masalah, kerana perbuatan itu adalah menjaga, mempertahankan kemurnian syariat Islam. Lalu bila mengatakan hanya Allah lah yang mengetahui niat di balik tindakan ini. Jadi di antaranya Syekh menerangkan tentang kesilapan para ulama dalam melakukan jarh ta'dil tersebut. Mereka apabila ada sebahagian daripada guru-guru mereka sendiri kelemahan-kelemahan, mereka tidak mengeluarkan. Jadi di antaranya adalah sebagai contoh yang didatangkan tadi, seorang ulama Ali bin Al-Madini. Beliau adalah ulama yang mahir, yang nakid, yang selalu mengkritik para muhaddisin. Tapi beliau dalam masalah ini menceritakan tentang syekhnya, itu bapaknya sendiri, dan dia tetap mengandungi kelemahan. Jadi dia walaupun dengan mengatakan demikian, dia akan memberikan gambaran bahawa pada dirinya bahawa dia punya bapa lemah sebagai contoh, dia masih dengan sikap amanah, dia masih mengeluarkan kelemahan bapaknya sendiri, dia memberitahu. Dan dengan perbuatan ini, contoh bagi jarh ta'dil yang patut dilakukan oleh para ulama sebenarnya. Jadi didatangkan beberapa contoh-contoh yang lain, didatangkan oleh Syekh berkenaan dan contoh-contoh yang lain. Belum didatangkan, kalaupun riwayat tadi sahih, ia tidak mengandungi pemahaman bolehnya menampakkan keburukan secara sesama muslim pada saat anda tidak ditanya tentang diri atau pribadinya. Jadi di antara kesilapan para muhadis ini, mereka kalau dah cakap tentang seseorang kelemahannya,
kadang-kadang tak perlu disebutkan, mereka sebutkan. Jadi dengan mereka menyebutkan perkara itu dengan tanpa ada hajat, maka di sinilah ulama mencela mereka yang dalam mengatakan tentang ilmu jarh ta'dil itu, mereka lakukan pelampauan, mereka melakukan terlebih daripada apa yang diperlukan. Dan kadang-kadang kita lihat tentang ghibah. Kadang-kadang ghibah yang kita lakukan, kita menutupinya dengan berbagai cara misalnya. Contohnya, sumber ghibah di antara pemuka agama ini adalah pada saat menampakkan kasih sayang dan simpati kepada orang lain. Dia berkata, kasihan si fulan, meskipun dia memperolehi pujian dengan ditimpakan masalah, cubaan tersebut tetap menghimpit jiwanya, maka kita berlindung kepada Allah dari kehinaan diri. Jadi dia berpura-pura menampakkan simpati kepada fulan dan juga berpura-pura mendoakannya di hadapan teman-teman dekatnya. Jadi ini ada di antara perbuatannya ini sebenarnya, walaupun nampaknya dia seorang yang simpati kepada seseorang, tapi dengan dia melakukan dengan sebalik niatnya itu menampakkan kelemahan saudaranya, maka dia perkara yang dilakukan itu adalah tetap ghibah. Sebagai contoh, beliau mengatakan tentang seperti seseorang yang untuk dia mendapatkan nasihat daripada seseorang tentang adakah dia layak untuk dijadikan imam dan sebagainya. Maka dengan itu, perbuatan-perbuatan seseorang ini kadang-kadang niatnya adalah baik, atau perbuatannya perbuatan yang baik, tapi dengan tersalah dengan mengambil langkah-langkah, maka langkah tersebut dijadikan seperti langkah yang membawanya kepada perkara-perkara yang Allah larang. Sebagai contohnya, didatangkan ayat berkenaan dengan gunjingan atau melakukan ghibah. Allah SWT mencela ghibah tersebut dengan mengatakan, ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitam fakarihtumuh. Apakah di antara kamu ada yang suka memakan daging saudaranya yang sudah mati? Tentu kamu merasa jijik. Jadi di sini menunjukkan kepada kita perbuatan itu perbuatan yang jijik, perbuatan yang sepatutnya kita larikan diri, jauhkan diri dari melakukannya. Kerana perbuatan itu menunjukkan perbuatan itu adalah perbuatan yang haram. Di antara hadis ini juga adalah meriwayatkan hadis-hadis maudhu' palsu tanpa menjelaskan bahawa riwayat tersebut palsu. Ada sebagian hadis yang diriwayatkan sebenarnya periwayatannya adalah hadis itu hadis palsu, tapi mereka tidak mengatakan hadis itu hadis palsu. Ini adalah perkara yang banyak dilakukan ataupun pernah dilakukan oleh sebagian ulama. Seperti mereka meriwayatkan hadis palsu, seperti misalnya mereka yang menjual bawang, mereka datangkan hadis bawang misalnya. Lalu dengan hadis tersebut, sebenarnya pada dasarnya hadis itu adalah hadis lemah. Hadis bukan lemah saja, hadis palsu. Tapi mereka mengatakan hadis itu hadis betul sebagainya. Jadi kita lihat, dengan mereka sangkakan hadis itu hadis palsu pun tak boleh sebenarnya kita meriwayatkannya. Kerana Nabi SAW telah memberi ancaman kepada mereka yang melakukan tersebut. Man rawa anni hadisan yura annahu kadhibun fahuwa ahadul kadhibin. Barang siapa yang meriwayatkan suatu hadis yang menurut hadis itu mengandungi kedustaan palsu, maka sungguh dia tergolong salah satu daripada dua pendusta. Jadi menunjukkan perbuatan itu tak boleh kita lakukan. Kerana perbuatan yang boleh membawa kita menipu,
berdusta ke atas Nabi SAW ada satu perkara yang berbahaya. Jadi Syekh lagi menerangkan tentang dalam para ulama hadis mereka lakukan tadris tadi yang kita telah bincang pada bab yang ke depan tadi. Mereka meriwayatkan satu hadis, seseorang diberikan fulan daripada fulan, fulan berkata dari fulan, untuk mengesankan bahawa dia meriwayatkan riwayat daripada si fulan padahal dia tidak mendengarnya. Ini perbuatan yang buruk kerana dia menjadikan riwayat yang munqati', yang terputus dari sisi sanad pada sisi muttasil, bersambung dari sisi sanad. Perbuatan ini perbuatan yang dilakukan ulama meriwayatkan hadis daripada perawi-perawi yang lemah misalnya, mereka meriwayatkannya, maka ini adalah satu perbuatan yang Syekh mengatakan perbuatan yang salah. Kerana perbuatan ini sebenarnya menjadikan sesuatu hadis yang dhaif sebagai hadis yang sahih. Hadis-hadis yang terputus sebagai hadis yang bersambung. Dan perbuatan ini dikatakan dinamakan sebagai perbuatan tadlis. Tapi Syekh menerangkan tentang kalau mereka ni dalam melakukan ni, sebenarnya kalau dia nak buat ni supaya menghilangkan nama perawi yang lemah, perkara ini adalah perkara yang tak boleh. Tapi kalau diriwayatkan daripada dia untuk meriwayatkan daripada perawi yang thiqah, mereka dilakukan talbis misalnya. Diriwayatkan pada fulan-fulan, lalu diriwayatkan pada bapa datuk ni. Tapi dengan itu dia memberikan nama datuknya untuk menunjukkan bahawa periwayatan dia tidak sampai kepada, atau kita katakan periwayatannya tetap daripada perawi thiqah. Maka dengan itu perbuatan itu ulama mengatakan ia adalah perkara yang makruh. Tapi kalau dia buat semata-mata untuk hilangkan, untuk melakukan penyamaran yang menyebabkan ulama mengatakan satu riwayat yang sahih ini sebagai riwayat yang dhaif, atau sebaliknya riwayat yang dhaif ini sebagai riwayat yang sahih, maka dengan itu perbuatannya tadlis itu adalah perbuatan yang tidak boleh. Maka dalam bahasa ini jadi masalah tadlis, maka kita kalau hendak lebih memahami, maka kita boleh merujuk kepada ilmu usulul hadis, usulul hadis atau ilmu mustalahul hadis. Nah, teruskan kita pada talbis iblis terhadap fuqaha atau ahli fikih. Talbis iblis terhadap fuqaha atau ahli fikih. Ibnu Jauzi radhiyallahu anhu berkata, di zaman dahulu ulama fikih juga ada ahli Al-Quran dan ahli hadis. Seiring dengan pergantian zaman, kondisi itu semakin merosot hingga sebagian fuqaha mutaakhirin mengucapkan, cukup bagi kami mengetahui ayat-ayat hukum dari Al-Quran Al-Karim, dan kami bersandar kepada kitab-kitab hadis yang masyhur seperti Sunan Abu Daud atau yang semisalnya. Di samping itu, mereka pun meremehkan perkara ini. Salah seorang dari mereka berhujah atau berdalil dengan ayat yang tidak diketahui maknanya, serta dengan hadis yang tidak diketahui sahih tidaknya. Bisa jadi dia bersandar kepada qiyas yang bertentangan dengan hadis sahih yang tidak dia ketahui, kerana sedikit usahanya di dalam mengetahui dalil. Padahal hakikat fikih tak lain menyimpulkan hukum dari Alkitab dan As-Sunnah. Jika demikian, bagaimana mungkin dia bisa mengumpulkan hukum dari sesuatu yang tidak dia ketahui? Salah satu perbuatan buruk dalam perkara ini adalah mengaitkan suatu hukum dengan suatu hadis yang tidak dia tahu derajatnya.
apakah ia sahih atau tidak sahih. Mengetahui sahih atau tidaknya satu hadis adalah perkara sulit. Seseorang yang perlu melakukan perjalanan jauh dan menanggung banyak keletihan untuk mengetahuinya, sehingga kitab-kitab hadis dapat disusun. Sunnah-sunnah bisa ditetapkan, dan namun dibedakan antara hadis yang kuat atau sahih dengan hadis yang lemah, tidak sahih. Akan tetapi, orang-orang Islam yang hidup belakangan dihinggapi rasa malas untuk mempelajari ilmu hadis, hingga aku melihat sebagian dari ulama fikih besar mengomentari hadis sahih di dalam buku karangannya dengan berkata, tidak mungkin Rasulullah bersabda demikian. Di antara lainnya, aku mendapati ulama berargumen dalam suatu masalah dengan menegaskan, dalil kami ialah hadis yang diriwayatkan oleh sebagian mereka bahawa Rasulullah SAW bersabda demikian. Bahkan dia menjadikan jawapan atas hadis sahih yang dijadikan hujah oleh lawannya dengan mengucapkan hadis ini tidak diketahui. Semua kenyataan tersebut tidak lain termasuk bentuk pelanggaran syariat Islam. Antara hasil talbis iblis terhadap fuqaha, yaitu menghasut mereka agar menjadikan keahlian berdebat sebagian tujuan menuntut ilmu. Namun mereka berdalil tengah mencari kesahihan dalil terkait salah satu hukum atau mengambil kesimpulan atas masalah samar atau mengungkap alasan-alasan yang ditemukan berbagai mazhab. Andai hal itu benar, percaya mereka benar-benar menyibukkan diri agar bisa mengetahui semua masalah. Tetapi kenyataannya mereka menyibukkan diri hanya pada masalah besar, yakni agar bisa membicarakan secara panjang lebar. Seorang pendebat yang antara mereka pun maju di depan khalayak untuk mengadu kekuatan dalil argumentasinya. Salah seorang dari mereka telah menyusun perdebatan dan menganalisis segala permasalahan yang berlawanan dalam rangka membanggakan dan menyombongkan diri. Padahal bisa jadi dia tidak mengetahui hukum dalam masalah kecil yang merebak di masyarakat. Perdebatan mereka dengan bahasa para filsuf termasuk talbis iblis, sehingga mereka bersandar pada metode ini. Talbis iblis yang lainnya terhadap fuqaha ialah dengan menjadikan mereka mengutamakan qiyas daripada hadis yang dijadikan argumentasi suatu permasalahan, agar ruang melakukan analisis berdasarkan logika menjadi lebih luas. Atas dasar itu, apabila ada salah seorang daripada mereka yang berdalil dengan hadis, maka dia akan dicela. Padahal salah satu adab syar'i dalam berdalil itu mendahulukan hadis atau nas daripada qiyas atau analogi. Talbis iblis berikutnya terhadap para fuqaha muslimin adalah dengan membuat mereka sibuk mengisi berbagai pembahasan ilmu yang berdasarkan kepada logika semata, tanpa memadukannya dengan sesuatu yang jelas-jelas bisa melembutkan hati. Maksudnya, ia tidak dibarengi amalan seperti baca Al-Quran, menekankan hadis Nabawi, maupun menyemak sejarah perjalanan hidup Rasulullah SAW dan para sahabat SAW. Yang demikian menjadi catatan sebab telah diketahui bersama bahawa hati manusia tidak akan khusyuk atau lunak hanya dengan mengulang-ulang pembahasan tentang cara menghilangkan najis ataupun tentang air suci yang telah berubah kerana sesuatu. Hati kita membutuhkan nasihat dan peringatan agar tergerak bangkit untuk bisa mengejar kepentingan akhirat. Memahami masalah khilafiyah memang bagian ilmu syariat. Namun, ia jadi tidak bisa menegakkan segala apa yang diperintahkan Allah. Sebagaimana orang yang tidak mempelajari rahsia perjalanan hidup para ulama salaf dan keadaan orang yang mengisi mereka, maka dia tidak akan mampu menempuh jalan mereka. Patut diketahui, tabiat manusia itu layaknya pencuri
Jika tabiatnya seorang dibiarkan bersama orang-orang yang hidup pada zaman sekarang, nescaya dia akan mencuri dan menderi tabiat mereka, hingga dia menjadi seperti mereka. Tetapi jika seorang bisa mempelajari sejarah perjalanan hidup para ulama terdahulu, maka dia akan terus berusaha menjadi seperti mereka. Meski dia sesuai dengan tabiat halayak dan beradab dengan akhlak mereka. Seorang ulama salaf menyatakan, satu hadis yang bisa melunakkan hatiku lebih kusukai daripada aku menguasai 100 perkara yang dibahas surai. Dia mengatakan demikian lantaran menjadi tujuan dari mencari ilmu adalah agar mengambil kelembutan hati. Sedang guna meraih kelembutan hati tersebut, ada beberapa sebab yang harus dijalani. Talbis iblis lainnya dengan mengiring suka supaya hanya bisa berdebat secara tidak mahu memelihara mazhab dan ilmu-ilmu syariah lain. Maka dari itulah anda akan melihat seorang ahli fikih dan ahli fatwa ditanya mengenai satu ayat atau hadis, namun dia tidak mengetahuinya. Ini merupakan wujud ketertipuan. Lalu di manakah kesombongan akibat kelalaian tersebut? Talbis iblis selanjutnya, mereka berdebat dengan niat menunjukkan siapakah yang pihak yang benar. Padahal tujuan para ulama salaf ialah saling menasihati dalam kebenaran. Oleh kerana itu, para salaf tidak segan berpindah dari satu dalil ke dalil yang lain. Jika salah seorang daripada mereka tidak mengetahui satu dalil, maka yang selainnya dengan bersahaja akan memberitahukannya. Kerana yang menjadi tujuan mereka dalam adalah menampakkan kebenaran. Pada saat seorang ulama fikih mengkiaskan cabang kepada pokok berdasarkan ilah atau alasan yang disangkakannya sesuai, maka ditanyakanlah, apa dalil yang menunjukkan bahawa hukum pada perkara pokok dilatar belakangi oleh ilat ini? Biasanya dia menanggapi, ini menurutku, jika menurut kalian ada yang lebih utama daripada yang sudah kemukakan, silakan disebutkan. Sungguh menyanggah tidak menjadikan pembicaraan harus menyebutkannya. Benar yang dia katakan itu, penyanggah tidak berhak mengharuskannya menjelaskan secara detail. Akan tetapi terkait apa yang terjadi dalam perdebatan, bahkan dalam konteks pemberian nasihat dan menampakkan kebenaran kepada orang-orang yang hadir, maka penyanggah berhak mengharuskan pembicaraan yang mengungkapkan gagasan awal yang dinilai janggal, yakni tidak sesuai dengan kaedah syariat, untuk mengutarakan hal itu berupa argumentasi atau pendapat yang diusungnya. Talbis iblis lainnya dilihat dalam fenomena berikut. Pada saat salah seorang dari fuqaha mengetahui kebenaran berada di pihak lawannya, dia tetap tidak mahu atau enggan meninggalkan kesalahannya. Sungguh dadanya terasa sesak saat mengetahui kenyataan ini. Maka kadang dia berusaha keras untuk membantahnya. Padahal dia tahu betul bahawa apa yang di pihak lawan itu adalah benar. Inilah keburukan yang terburuk. Pasalnya perdebatan hanya boleh diadakan demi mengetahui kebenaran. Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu berkata, tidaklah aku berdebat dengan seorang yang dia mengingkari hujah, melainkan wibawanya jatuh di mataku. Serta tidaklah dia menerima hujah, melainkan aku menghormatinya. Tidaklah pula aku berdebat dengan seorang, kemudian aku mendapat musibah kerana berdebat dengan orang yang mempunyai hujah. Yakni, kalau dia memang memilikinya, melainkan aku akan mengikuti pendapatnya. Talbis iblis terhadap para ahli fikih berikutnya, iaitu bahawa kehormatan yang mereka cari melalui perdebatan akan membangkitkan sesuatu yang tersembunyi di dalam hatinya berupa cinta terhadap kedudukannya.
Maka dari itu, jika salah seorang daripada mereka melihat ada kelemahan pada pendapatnya yang bisa membuka peluang bagi lawannya untuk mengalahkan dirinya, nescaya dia akan terus serta-merta menentang penentangan lawannya. Sehingga jika lawannya yang tadi berhasil memojokkan dia dengan argumen yang kuat, maka dia akan menyombongkan diri lalu membalasnya dengan celaan. Sehingga yang awalnya perdebatan berubah menjadi ajang saling menjatuhkan demi mempertahankan kedudukan yang terlanjur dicintai itu. Talbis iblis lainnya adalah mereka menoleransi gibah dengan alasan menyampaikan hasil perdebatannya dengan seseorang. Salah seorang daripada mereka berkata, aku pernah berdialog dengan fulan dan dia tidak bisa berkata apa-apa. Ya, dia mengucapkan demikian demi menjatuhkan lawan. Talbis iblis lainnya, talbis iblis mengaburkan pemahaman mereka sehingga beranggapan bahawa ilmu syariat hanya fikih, tidak ada yang lain. Ketika nama seorang ahli hadis disebutkan kepada mereka, komentar yang muncul ialah orang ahli hadis itu tidak faham apa-apa. Mereka lupa bahawa hadis merupakan dasar syariat Islam. Kalau disampaikan kata-kata melunakkan hati, mereka berkata, ini ucapan khas para penasihat. Terjerat talbis iblis, mereka berani berfatwa meskipun belum sampai ke darjah cakap untuk memberikan fatwa. Tidak heran bila terkadang mereka berfatwa berdasarkan realita, maka pandangannya jelas menyalahi dalil. Padahal sekiranya mereka tidak berfatwa, para permasalahan yang ada tentu hal itu lebih baik. Dari Abdul Rahman bin Abu Layla, dia menceritakan, aku bertemu 120 sahabat Rasulullah. Jika salah seorang dari mereka ditanya tentang suatu masalah, dia pun akan mengalihkannya kepada sahabat yang lain. Lalu yang lain akan mengalihkannya kepada selainnya. Hingga pertanyaan tersebut kembali kepada orang yang pertama ditanya. Dalam lafaz lain dari Abdurrahman bin Abu Layla, disebutkan bahawa dia menuturkan, aku pernah bertemu 120 orang Ansar dari kalangan sahabat Rasulullah SAW di masjid ini. Tidaklah seorang daripada mereka menyampaikan hadis melainkan sambil terhadap saudaranya berkenaan menggantikan posisinya dalam menyampaikan hadis itu. Dan tidaklah dia diminta fatwa, melainkan dia berharap ada saudaranya yang mau menggantikan dirinya dalam memberikan fatwa itu. Diriwayatkan kepada kami bahawa Ibrahim An-Nakhai ditanya oleh seorang teman tentang masalah. Lantas dia tidak langsung menjawab dan bertanya, apakah kamu tidak mendapati orang lain yang dapat kamu tanya tentang masalah ini? Dari Malik bin Anas radhiyallahu an, maka dia mengutarakan, aku tidak memberi fatwa sebelum bertanya kepada 70 guru. Apakah kalian memandang aku pantas bertakwa? Mereka pun menjawab, ya. Malik pun ditanya, bagaimana jika mereka melarangmu? Dia menjawab, seandainya mereka melarangku, aku tidak akan berfatwa. Ibnu Jauzi berkata, inilah para ulama salaf, kerana mereka amat takut pada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka barang siapa yang melihat sejarah perjalanan hidup mereka, nescaya dia akan memetik pelajaran darinya. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ibnu Jauzi rahimahullah pada pasal ini menerangkan tentang apa yang berlaku pada talbis iblis terhadap para fuqaha dan ahli fikih. Pertama, berkenaan mereka tidak mengutamakan dapatan daripada Al-Quranul Karim.
Jadi dengan itu mereka dalam menggunakan hujah tidak mengedepankan yang sepatutnya. Oleh contoh, dia datangkan bagaimana mereka tidak berhujah dengan yang sepatutnya. Sepatutnya mereka mengumpulkan hukum daripada Alkitab dan Sunnah. Barulah mereka pergi pada kias. Tapi di sini mereka mengedepankan kias. Dengan itu mereka meninggalkan dalil-dalil yang daripada kitab dan Sunnah. Jadi di sini menunjukkan bagaimana itu adalah merupakan talbis iblis kepada para fuqaha dan ahli fikih. Lalu diceritakan bagaimana para fuqaha dan ahli fikih ini mereka sibuk dengan berdebat di antara sesama sendiri. Jadi perkara yang mereka lakukan perdebatan sebenarnya tidak dianjurkan. Dengan perdebatan mereka bukan hendakkan kebenaran. Dan sampai ketika bagi mereka ditipu oleh syaitan, ditipu oleh iblis, mempertahankan diri mereka sendiri sampai mereka boleh menjatuhkan orang lain daripada dengan sebab untuk mempertahankan hujah-hujah mereka. Jadi hujah yang didatangkan daripada perdebatan ini adalah suatu perkara yang tidak sebenarnya menghasilkan faedah yang begitu baik. Jadi saya juga menerangkan tentang faedah-faedah yang mana ulama yang sangat memberikan perhatian adalah sebagai contoh, satu hadis yang bisa melunakkan hatiku lebih kusukai daripada aku menguasai 100 perkara yang dibahas oleh tabi'in dan sebagainya. Jadi faedah yang didapati daripada hadis yang dapat melunakkan hati. Perbuatan atau dapatan daripada hadis yang boleh melunakkan hati itu mereka lebih utamakan. Lebih daripada dapat faedah-faedah yang lain. Jadi sebenarnya para salafus salihin mereka lebih pentingkan untuk faedah-faedah yang boleh menjadikan hati mereka lembut dan sebagainya. Dan dengan itu kita lihat dalam berdebat ini, sebagian ulama dalam berdebat mereka terus mempertahankan pendapat-pendapat mereka walaupun mereka memberikan dengan hujah-hujah yang sepatutnya mereka tidak lakukan, mereka lakukan. Dan sebenarnya para salaf kalau mereka berdebat, berhujah, kalau mereka dapat daripada hujah tersebut faedah, mereka dapat kebenaran, mereka terus menerima. Ini yang paling penting daripada tujuan ulama-ulama berdebat, berhujah dan sebagainya. Tapi apabila perdebatan itu tidak diniatkan dengan niat yang murni, maka menjadikan orang-orang sombong dan sebagainya. Jadi dengan itu saya menerangkan tentang para ulama yang benar-benar tujuan mereka berdebat adalah untuk mencari kebenaran.
hujah mereka Syekh mendatangkan tentang bagaimana Imam Syafi'i mengatakan tidaklah aku berdebat dengan seorang yang dia mengingkari hujah melainkan wibawanya jatuh di mataku. Jatuh wibawa seseorang apabila dia berhujah, dia tidak mahu menerima akan hujah-hujah. Maka dengan itu wibawanya jatuh di mata Imam Syafi'i. Lalu sebaliknya, kalaulah dia menerima hujah, melainkan aku akan menghormatinya. Jadi dengan itu bahawa penting daripada tujuan kita berhujah semua adalah sebenarnya untuk mencari kebenaran. Dan di antara talbis iblis juga dalam seseorang berdebat, kalau dah menang perdebatan, dia mula menceritakan pada orang dia melakukan ghibah misalnya. Ceritakan aku berdialog dengan fulan dan dia tak bisa berkata apa-apa. Maknanya dia kalah lah. Jadi tujuan dia cerita tu faedahnya untuk menampakkan dirinya menang terhadap lawannya. Dan di sini adalah satu juga daripada talbis iblis. Dan di antara talbis iblis juga apabila ulama menyebutkan salah seorang nama daripada ulama hadis misalnya, lalu dia terus dengan senang dia katakan dia ni tak tahu apa-apa, ulama hadis dan sebagainya. Dan ini adalah di antara hujah sebagian kita dengar daripada mereka yang suka atau berhujah dengan pendapat-pendapat. Di antara saya dengar ada yang berhujah dengan pendapat Syekh Al-Albani. Lalu dia dengan hujah tersebut dia mengatakan sebab kalau dia datangkan nama-nama lain, dia kata dia bukan tahu ulama ini tak boleh terima dan sebagainya. Jadi itu adalah daripada tipu daya atau talbis iblis terhadap seseorang juga. Jadi di antara talbis iblis ulama atau di antara mereka dah berani memberi fatwa meskipun mereka belum sampai darjat untuk memberi fatwa. Dan perkara ini sebalik daripada apa yang dilakukan oleh para sahabat. Sahabat, kalau boleh mereka tak mahu memberi fatwa. Mereka berikan pada mereka mengalihkan soalan tadi dialihkan pada sahabat yang lain dan mereka mengalihkan kepada yang lain sampailah kembali kepada yang pertama. Ini menunjukkan kepada kita bahawa mereka takut untuk memberikan fatwa. Lepas tu saya menerangkan tentang beberapa orang sahabat, iaitu 120 orang sahabat yang menolak untuk memberi fatwa. Dan ulama Syekh Imam Malik rahimahullah mencuba untuk tidak memberi fatwa. Jadi perbuatan ini kita lihat adalah perbuatan yang mana ulama menunjukkan bahawa memberi fatwa bukanlah satu perkara yang mudah, yang senang, yang satu perkara yang kita kata grand dan sebagainya. Tapi perkara itu adalah perkara yang berbahaya. Bahkan mereka cuba mengelakkan diri daripada melakukannya. Dan kalau kita tidak merasa takut akan perkara ini, kita mungkin boleh jadi telah termasuk dalam talbis iblis. Jadi dengan ini menunjukkan betapa bahayanya talbis iblis terhadap para ulama saja. Mereka boleh ditalbis iblis, apatah lagi kita.
menunjukkan bahawa talbisat iblis ini satu perkara yang sehingga kalau para ulama yang hebat-hebat boleh juga terjerat dengan dalam talbisat iblis, menunjukkan bahawa kita lebih mudah lagi masuk dalam talbisat iblis. Jadi dengan itu, masa tak mengizinkan, kita ada lebih kurang 10 minit, kita bertanya, boleh buka pertanyaan. Ada pertanyaan, ikhwah? Ada soalan? Daripada ikhwah online? Ada soalan? Kita sambung insyaAllah para fuqaha mendekati para penguasa. Yang akan kita baca minggu hadapan insyaAllah. Ada ikhwah? Haji Sa'dia ada soalan? Maaf ya Ustaz. Akhi. Izwan dah Akhi Zanan? Ya Ustaz. Ada soalan? Tadi contoh ada digunakan tentang kitab Sunan Abu Dawud tu. Syekh menggunakan menamakan kitab tu, adakah kerana kitab tu mengandungi gabungan hadis sahih, palsu dan maudhu'? Adakah itu sebabnya? Ada pada pandangan Ustaz? Abu Dawud? Antara talbis iblis yang didapati oleh para fuqaha adalah dengan merujuk kitab Sunan dan sebagainya lah. Adakah itu maksudnya kerana tidak mengkaji lebih tentang kitab-kitab lain yang lebih sahih, apa seperti Sahihain ke apa itu maksudnya? Adakah itu maksudnya? Kerana kalau kita lihat daripada Sunan Abu Dawud, adalah hadis yang sahih, ada yang lemah dan sebagainya. Dia bukanlah satu hadis yang seperti di Sahih Bukhari dan Muslim misalnya. Diberikan contoh untuk menunjukkan bahawa mengambil langsung daripada Sunan Abu Dawud, semuanya kita fikir sebagai satu semua hadis-hadis yang dalamnya kita anggap sahih juga adalah salah, adalah satu perkara yang salah juga. Jadi dengan itu datangkan bahawa sebab itu daripada dia mengatakan sampai mereka pun meremehkan perkara ini. Salah seorang mereka berhujah berdalil dengan ayat yang tidak diketahui, maknanya hadis yang tidak diketahui sahihnya, bisa mengetahui sahih tidaknya. Jadi hadis yang didatangkan misalnya, kalau kita lihat sahih Sunan Abi Dawud ada yang, kalau kita lihat zaman sekarang dah ada Sahih Abi Dawud. Sunan yang Abu Dawud dia ada yang dah ditasihkan oleh Syekh Albani rahimahullah. Tapi ketika zaman dahulu, maka orang yang boleh menilainya adalah orang yang mempunyai ilmu mustalahul hadis. Jadi untuk itu perlu penelitian yang sebagaimana kita tak boleh menganggap bahawa dia semua sahih. Baik. Syukran Ustaz. Afwan. Ada lagi ikhwah? Kalau kita lihat pada keumuman daripada hadis yang daripada Sahih Bukhari dan Muslim, maka kita kata semua hadis tersebut adalah hadis yang sahih. Tapi walaupun ada ulama mengata atau mengkritik sebagai contoh, tapi hadis tersebut tidak sampai kepada sesuatu yang darjat yang dhaif dan sebagainya. Jadi dengan itu boleh kita rumuskan. Satu ulama dalam menceritakan tentang hadis Bukhari Muslim ini, mereka mengatakan hadis-hadis di dalamnya adalah hadis yang sahih
Dan daripada riwayat Bukhari dan Muslim, mereka adalah periwayatan yang sahih. Jadi dengan itu tak boleh samakan hadis Bukhari Muslim dengan seperti hadis yang telah diriwayatkan oleh Sunan Abi Dawud dan sebagainya. Nah, ada lagi ikhwah soalan lain? Hisham? Ada? Akhi Sofan? Ikhwah dalam kelas. Jadi kita lihat dari apa yang diterangkan oleh Syekh Ibn Jauzi rahimahullah, bahawa kita haruslah berhati-hati terhadap talbisat iblis, dan ini menunjukkan bahawa tak ada seorang pun boleh terlepas daripada talbisat iblis, terlebih lagi kalau kita tidak meminta daripada Allah perlindungannya. Nah, jadi walau bagaimanapun kita lihat, tetap kita haruslah selalu meminta kepada Allah perlindungan daripada talbisat iblis. Nah, ikhwah, akhwat, ada soalan? Nah, kalau tak ada, kita tutup majlis kita. Soalan lain lagi kita tanya pada ikhwah dan yang lain. Ada soalan lain? Mufti Hajar Sa'diah, ada soalan? Okey, kalau tak ada, kita akhiri sesi kita ni dengan tasbih kafarah dan suratul asr. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran warahmatullahi wabarakatuh.